Hola, soy Pablo y esto es Etimorama, el podcast de etimología y lingüística en general en el que viajamos por la historia y la geografía de las palabras. Lucha armada entre dos o más naciones o entre bandos de una misma nación. Hoy hablamos de la palabra guerra. En castellano y en otros idiomas cercanos confluyen varias raíces que transportan la idea de guerra, además con orígenes distintos e historias muy interesantes detrás. Por cierto, no vamos a dejar esta música, vamos a optar por algo menos épico y más distendido. Ojalá todas las guerras pudieran zanjarse con la misma facilidad, ¿verdad? Mucho mejor. En fin, la primera raíz que queremos mencionar es la raíz bel, que aparece en palabras relacionadas con la guerra como bélico, belicoso o beligerante. La raíz proviene del latín clásico, donde guerra se dice bellum. Esta palabra suele generar un interés especial por su similitud con el adjetivo bellus, es decir, bello. De hecho, la forma neutra de este adjetivo es idéntica a la palabra guerra. ¿Acaso tienen estas palabras un origen común? ¿Puede que los romanos asociaran ciertos valores nobles, incluso cierta estética al arte de la guerra, y que de ahí se derivara esta última? Estamos seguros de que en algún foro de internet deben de plantearse teorías de este tipo, pero no. Esto es un caso de homonimia, es decir, de dos palabras con origen y significado distinto que, por vicisitudes de la evolución, acaban teniendo la misma pronunciación o escritura. Bellum, guerra, se deriva de la forma primitiva duellum, duelo, confrontación entre dos partes, mientras que bellus, bello, proviene de benulus, diminutivo de bueno. En castellano, por cierto, bonito, es decir, bello, si os fijáis, también nace como un diminutivo de bonus, bueno, con el sufijo característico ito. Para los romanos, este caso de homonimia también debía de provocar algún que otro malentendido. Esto, al menos, es lo que consideran la mayoría de las teorías que tratan de explicar por qué la palabra bellum terminó sustituyéndose en latín medieval por otra que no se prestaba a ambigüedad, la palabra guerra. Esta llegaba desde los dialectos germánicos occidentales y significaba originalmente confusión, discordia, altercado, y bien directamente del latín o por vía del francés, esto no está claro, viaja y evoluciona hasta el castellano guerra. La raíz germánica desemboca igualmente en el inglés war, y en los demás idiomas germánicos, aunque hayan prevalecido otras raíces para la palabra guerra, sí que aparece en otras palabras, por ejemplo el alemán vir, confuso, o el neerlandés verwaard, también confuso. La tercera de estas raíces portadoras de la idea de guerra nos viene desde el griego clásico, donde guerra se dice polemos. Podéis imaginaros a dónde queremos llegar, el adjetivo polémico y el sustantivo polémica, que no solo significa controversia, sino también el arte de la guerra. En griego, polemos está emparentado con el verbo pelemizo, que significa agitar, sacudir. Este verbo, por otra parte, se hace eco de una raíz aún más antigua, presente en varios idiomas indoeuropeos, que transporta la idea de agitar física o emocionalmente, y que aparece en el latín palpitare, es decir, agitarse, alterarse, o bien agitarse concretamente el corazón, palpitar. Por último, queremos mencionar la raíz que da nombre, por ejemplo, a la ley que se aplica en circunstancias excepcionales, como una guerra. Estamos hablando de la ley marcial, palabra derivada del latín martialis relativo a Marte, dios de la guerra.
A esta misma imagen se refieren, pues, las artes marciales, que son, al fin y al cabo, técnicas de combate. Desde aquí, desde la idea de guerra, se extiende el significado de marcial hacia el ámbito militar. De hecho, en expresiones como corte marcial, paso marcial e incluso ley marcial, que acabamos de mencionar, este último significado es el que prevalece. Hoy nos hemos centrado casi exclusivamente en el castellano, pero bueno, que sepáis que variantes de estas 4 raíces aparecen con los mismos significados en francés, en italiano, en catalán o en portugués. Incluso en inglés, que no solo utiliza, como hemos visto, la misma raíz que el castellano para la palabra guerra, sino que además presenta préstamos grecolatinos con las otras 3 raíces, por ejemplo las palabras martial, belligerent o polemics, marcial, agresivo o beligerante y polémica, respectivamente. Aquí lo dejamos por hoy, que ya os hemos dado mucha guerra. Por cierto, a partir de hoy publicamos una vez por semana, los martes, casualmente el día del dios de la guerra. Así os dejamos tiempo para pensar en nuestras conversaciones y para que nos echéis de menos. Por tanto, nos vemos, nos oímos en el próximo episodio, la semana que viene, donde no discutiremos el sexo de los ángeles, pero sí que hablaremos del de las palabras. ¿Os apetece? Gracias por seguirnos. Un saludo.